Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te fio e whaatalofa ele nei o sa fou le whaafonga o le tātu o tino i au simaya lau whaafonga. Ua sa i le finangalo le whaamasinonga i se whaai unga i se mata uputau ai Tala Fou po o se no ngā tupe. Na whaia le whale tupe le ANC di Samoa. Ona o mawhitianga o ngaonga ma matuitui na whengai ma se ulungali o le la whasi whanua e kuata eka. Na wha mauni aile no ngā tūpero la atali i malona to lua. O suru ape ma ainga e mosi e pe ona whaali ai le whaai unga tusitusia. O se ulungali i lima vai, ma ele i o fo i le mawalunga lo la soifua o ina nia o nga mawalunga, ona sa ngata i le a onga tūlanga lua. O le tausanga rua fes futolu na ave esea wha amalo si eile ulungali i malo lato ainga malo lato whanua. Ina ua ave le whale tupele mata upu le wha amsinonga ona ua wha le tonu le toi tutongi ino le ei talafu le atali o suru ape ma ainga na wha o ngā i le pepa o le whanua. Na ioe le tamai le ai o yatu le atali e vatu le whanua e wha amauni ai le ei talafu e luas furu afe i le wha moe wha tawai se ta vale le titi la upasese. Ai wha maunga le wha amsinonga e le imalia le tina e ave le whanua. O le ulunga li o la ua umalo o wha mauina o pule i o le ele kuata eka o se whanua umia sa loto po se freehold land. Na alu le tongi ino le eitalafu le atali e le imaea, ai toe whaia isi no ngā tupe wha au popo mau o ai le limas fulu whaafe ta la le au whainga o le eitalafu le whale tupe. O ina o ai le ulunga li i le whale tupe mo se ngai o inga fesoa swani, ona o le a malanga i whaforo la alo malona to lua, ai ua wha le tonu le toe wha au la ino le no ngā tupe. Na tula i mai ai le wha le tonu ina ua le ngā whatia le urunga li i tongi le ai talafu. Ma ave ai le whale tupe le mata upu le wha amsinonga ma au mai ai le polo a inga e wha tula i ese le a inga. Na mamusu le urunga li i aina wha o ngā le malo si le tula fono le whale tupe i le ave leo e ave esea wha malo si ai. I le valus furfata usanga o le soifua o suru ape e mosi na maliwai. Ma ua wha lia le wha nuanuanga o le wha amsinonga le tūlanga na o iai. Ona sa tau sa iri se whanua e te wai le ta māmalango mawai i le ainga o se tasi o na uso. O le tina mawhatia na wha mautu i se tasi o na ainga i songi. Ma ua a fiai ni mawhatia ngonga matunga le mawhauwhau. Ona o le mena tupu le lato whanua. I le sila le wha amsinonga e iei vaenga o le tūla fono. Sa solia le whale tupe le whaatino ina o lana ngai o inga, ma le whaia o le no ngā tupe, e leo se aita lafu na whaia e leo nungali. O talia ai le wha amsinonga le sua leo nungali ina whina wina le tamaita iloia ia Ruby Drake, ma ua whaatonu ina ai le whale tupe le ANC, e te tongi atu le au whainga tu whaatasi o se vai ngā tupe ono se lau lua se furu ono afe, se lau se furu lua tā la fitu se furu lua sene, i leitu tangi po leo nungali. O lea tupe sidia le afa miliona tā la, o le tau i leo mawhitianga o le tino ma le mawhauwhau, ai mai se mawhitianga o ngaonga na fiaile urungali, o no o le whaatamala o le whale tūpe le lātou whaatau leo le whanua e toi whaola ia lātou se leni na no. Na whaalia le whaamsinonga na whaatau le se lau tolu se furu afe le whanua, whaola leo se leni le whale tūpe, o na totoe leo le fitu se furu lua afe mo na tupu, peita i na tau fiofia le whale tūpe lea se leni. O le tausanga ea whiwhi se lau waru whaana whaatau wai le whaasi whanua kuata eka le urungali i mara la whanau i si usenga, ina ua maua se leni, i se manu malo i le ta longo le lulu. Na mua i whai ai se te no ngā tupe whausi ai ro lātou whale, ia mao se tasi o le whanau na vaia le tongi ino le aita lafu mua lea se iho ina maea. O le tamao le ainga, sa ngalua sa kamuta, mao le āmatanga leo se o langa fau mo ia ina ua mautu le whaasi whanua, ma wha mautu ai se iho o ina tūle i mai wha le tonu muli ane, ma ave ai le whale tupe lo lātou whanua. O le wha amsinonga le nei sa su eina ma whaia le wha i unga le āmatanga o le masina le nei o mati, e le fionga i le wha amsino o le wha amsinonga maurunga o avea nei mpele steno le wha amsinonga o whanua maswafa, le fionga le sa te le rapi va ai. O ave nei le wha atala ula le komisio ngā luenga le wha amsinonga o mata upu tau solitu la fono wha pe mata upu lau tele po le civil court. I le sosa iete o li mata maita ilo i e le atunu. Ina ia wha ilo atu pe iei nisi e fia ngā lulue i to finga wha amsino. O wha mautu mai le ofisa sili o le pulenga o le mta ngā luenga o wha amsinonga ma le wha fuaina mata upu tau wha amsinonga. Le tu ina atu o lea mana o le komisi i le sosa iete lo ia. Ia maa o le teimi mua le nei ua wha atino ai lea tūlanga.
O te usanga utuana I peo na whailo mai le ofisa sili, le sunga papali I John Taimalelangi a Fele, sa whiriwhiri le komisi po ailo ia e tofia. E lua tofinga whaamasino le whaamasino ngasiri wāwanoa, e peo na tuu malo se tasi o tamali I na tau veina lea tofinga, le fio ngā vai pule vai moa wa ai. Ma le tasi o tamai te whaamasino le a whaamuta le whaeunga le vai so neila na au nanga le tofi whaamasino ona ua whaamawai, le fionga I a tawhau I malo le lani tuala Warren. Le sfreida le vai so nei, e whai ai se tau au fianga whaapitoa le whaamasinonga po se special sitting, e whaamawai atuai le tamai te whaamasino, o se furu tau sanga o tau veina le tofinga whaamasino le ngata le whaamasinonga whai tu malo na amata ngarue ai, a le whaamasinonga sili, po le whaamasinonga mawalunga Samoa. I le tau sanga lu afes furu ono na maliu ai sa wanga yese o a ele matua I ai se ngai o inga soli tu la fono, e feso o tai le whanoro na soifua. Wa le wha ua wina na sue morianga o le na moria le savaria I nei o le fitu tau sanga talu na maliu sa wanga, ina ua talia nei le whaamasinonga le tālo sanga lo ia leo leo, ina ia toe whaaui uma I tua morianga. O le mafuanga peo na whailo e lo ia leo leo, o nisi o lātou mōli mau au tū na malanga I ngā luenga whaavai teimi a November le tausanga le tenei, ma le tasi o mafuanga ua manao le ainga o le ua maliu, ina ia toe ave I tua le tangi. Wa whailo ai se whaanoanoanga o le fionga le whaamsino sili, le sunga le a tau o le Sir Darrell Clarke, ono le vai aso na te reina whaatu langa e su e ai mōri mau le mata umpu, ai wali ali le whaale tonu o tāpenanga leo leo. Pe a fua atu ua whaase furu le sfuru tasi, ona whaatu langa aso e su e ai mau, talu mai le tausanga le wafes furu fitu. Ai ua whaatara le, ma le maanga whangafa leo leo le lava tāpena leo vaenga uma, mo le su e ino mōri anga o Steve a fiafi whaatasi o a ele ma a wala na tua ia. O mafuanga watu inatu e lo ia leo leo, e au ai o na toe whaaso na muli morianga, ma ua talia ma ua saoloto ai nei le Samonia. O le ua mai a whaasala lau nei se tūlanga whalawa I tele se nusi pepa I lo tātu utanu, morianga o whaato sina sori tūla whono, a le sui tau vāo le vaenga whaupu whai e pui pui a ia te tau tangata na tūlanga lua le au whainga o pālota na ia maua, I le pālota la ititia vai munga tonu, e peo na tua I ai le sui tau vāo le pāti whaupu whai o le whaatua tua I le tua Samoa utasi, na manu malo I le whainga whiriwhiringa, na toe sa ili ai se sui su whono le I tu malo I te tonu o le pāle mene. O tua inga o le ave o tupe I tangata pālota e ale le whaalawi loa le pāti whaupu whai na tu ina atu ai le lima awheta la, I le wha moe moe e whaato sina ai tangata pālota. O lea fo I la ua mai a whaasara lau, mōrianga le sui na manu malo le fionga lau timu ia wele se wa ai, whaasanga I le sui na whauruina le tangi tau pālota, le fionga sa mau le atinganga e ono soli tamali I te mani. O tua inga lau timu ia ua whailo ai, o le sui whaipule o le pāti e pui pui a ia te tau tangata, le tō wha le ala I le pule rimoni a iafi, na ia ave ni tangata pālota o le tu maloni ta I se lau tā lai ni ngai o inga se lua, ma le wha moe moe e whaato sina ai le whiriwhiringa ia tangata. O le tasi o sui lango o le vaenga wha upu whai sa avea ma whaipule o le pāle mene, le fionga fui mono a te whale teo, o lo tua ia ilo na ave leo le lima se lau tā lai ni tangata pālota o le tu malo, I le aso na whelo a iai masui o le pāti, ina ua mamori atu le sui tau wā ua whauruina le tangi whaasanga I le na manu malo. O le mata upula nei ua whaatulanga I toe wāla au I le vai aso nei, e whaamautu ai le mai a whaasana laua morianga le tu tangi, whaapele tu ua whaasanga iai le nei mata upu, o na whaatulanga I leo se aso, e sue ai, ma whaamautu nisi tāpenanga a o le sue ina mau ua tāpena iai tu a wai o le nei whaamasinonga. Woni o di atu le tātou au lakapita I tō fitu le manu Samoa e whaafetaui ia au malolosi o le lātou whēroa I le taamilusanga fitu I Hong Kong I le whaaiunga le vai aso nei. Whaapea le taamilusanga I Singapore I le whaaiunga le vai aso fau. Wa whaailoa le lakapi Samoa whaapea le pulenga o le tātou au tai tō fitu le au whiriwhiria mo ia taamilusanga e lua whaavau malo. E peo na whiriwhiria iai waafau ese a pelu maliko o wawasa a fasua Steve Odosai o Paul Etty Slater, Neweli le tufia, Motu o Petai, Pelosi Taupo, Paul Scanlon, Malolu Teru, Taunu Niu Levaea, Fafo I Faleniko, Tuna Tuitama, ma PJ Lima. O le pulenga o le tātou au, o le whaia o ngaulu, mulianga tele Brian Lima, o le whaia o ngalangolango, o tau sa wha moe wha mao ni le lumilo, o Junior Narayan, o le analyst,
o tuala le enga Pat Leota o le Tei Malanga, ma Nathan Foulangi o le physiotherapist. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aluenga soifua.